Eh, Bli. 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 Nak lu ngumbah uma lu. Eh, Bli. Ada uling, mama uling. Uling, uling, uling. Itu mau pupuk ganti. Ading nak, mana nak uling yang mau pupuk, Nyai? Uling, uling, kayak uling ini nyemprot-nyemprot. Tuh, nyamuk apa adanya tuh? Nyamuk. Apa dah? Oh, Nyai, gua nguling, ngulang, nguling, terada rainan nguling, tuh, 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 kita ada pogeng, ada Nyai. Untung suba apa ya, suba ada nih. Tuh, nak ules lah kan, ayo ules nih tuh, Bli. Nah, Bang, Bang. Semprot. Amun semprot, Bang, nyemprot. Takut, takut, takut. Takut, Nyai. Nah, nyemprot sih, Nyai, bungut Nyai ini nyam semprot. Aman kita kayaknya tekep-tekepin lalu kene nih. Nah, tekepin dong, makejang, Nyai. Nyai mah nguling gawat deh, Nyai, nguling, nguling. Anak bener mau pupuk hati gitu. Ada, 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 nguling. Aku kan aku pengen darah nasi, lu panak aja ya. Iya, Aden. Sibuk kurasi ke kamar mandi nih. Kene, Aden. Apa, Win? Kene. Apa, Win? Sing rungu aja apa, Nyai, rumah. Ya, apa orang sing rungu? Kalau utang lu tuh, Nyai, tuh, bak sampai bak mesieh, Nyai. Ya, hujan tuh. Mana anak hujan, apa mana awak ngitung bak sampai. Amun besuun hujan mesti ya, buruan lagi ya, Nek. Palingan suba man ngitungang tuh semengan buat Nah, tukang kepeken awake. Got, Nyai, got. Panakin apa? Nyai. Dia kunci motor. Kunci motor, kunci penguras kene, kamar mandi. Nah, kayak gitu, geng. Kurang anu tuh, bak kamar mandi, nih. Bak mesti tenang, nih. Masa anak apa dane gelem. Nah, yang penting mengalir sangat tanggati. Mengalir, mengalir, mengalir. Kayak ini. Jadi kene jadi bedambel. Jadi kene nah. Jadi iraga de malu ngandelang pemerintah, Nyai, nak pemerintah yang genep gati gegaene. Jadi iraga kesadaran diri kita masing-masing harus kita lakukan. Cara Nyai itu ada tunian bak sampah misi ya mengandeng tuh. Berarti beli hal-hal kecil yang akan apa namanya tuh menimbulkan ada jentik-jentik tuh. Tuh berarti dari diri kita sendiri malu masing-masing rumah harus neo. Jadi karena musim hujan. Barang-barang bekas itu tuh kumpulan tuh. Oh, tuh yang botolnya tuh, Nyai. Kok sih ya tuh ibu-ibu males kan? Ya, ngelak kedis, Win, ngelak kedis. Iya, iya. Iya, iya. Wadah iya. Wadah iya. Nih, oh, berarti kene nih tempat-tempat penampungan air tuh harus sering ditutup. Tuh, Be. Nah, bagus tuh, Be. Bagus, bagus. Kuras anu gitu nih. Nah, kecepat gitu. Itu dibuat motornya. Ada. Tuh, Be, masalahnya karena itu kesadaran diri kita. Nah, beberin awake dong, besadar tuh panake. Main aja entar awake tuh, main apa? Masuk bulakan tukang kini kelemani. Oh, main ada, jadi belakang, ada. Ini tuh doang. Masker ini bane deh, jenggote masker ini. Nah, nguras WC, semalam, Nyai. Ih, macam mesum lu ganti. Malam, malam. Oh, mai suba awake karena ngencanang gitu, pemalu. Tahu, Nyai. Oh, waduh, pepelan, pepelan, kepen-kepen kene dari batu apa? Jangan ada, Nyai. Ayo, mau kelon, Nyai. Ida, ida. Ngalen boleh. Bumi kawasan kene, Nyai.